Pawtdawna Thu, bung 34. A thupi: Mosi'n suangpêk thak a siamna. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in, Suangpêk pani a masate gual ah khan kisiam inla, zia suangpêkte chung ah chun suangpêk masa, la sekekte chung ah kizik thute kha hun sun ing ka. Chang 2. Zing zingkâl ah kisa zosa'n um inla, zingkâl leh Sinai tâng ah hung to inla, tângsip ah chun nangma ngei la hung kilat ding ahi. Chang 3. Kuama'n a hun zui lo diu ahi; tâng kîmvêl ah chunle kuama mu phâk ah a um lo diu ahi. Tâng pang ah chunle belam hon a hem, bawng hon a hem la tatsak lo ding uh ahi, a tia. Chang 4. Tichun, Mosi'n a masate gual gual ah khan suangpêk pani chu a bawl ta'n; zingkâl ma tak a tho in, Lalpa'n thu a piak gual in, a khut ah suangpêk pani chu chawi in, Sinai tâng ah chun a kalto tai. Chang 5. Lalpa chu sûmpi'n a hung suk ah, a kiang in a hung ding a; tichun, Jehova kiti min chu a puangzâk tai. Chang 6. Chun, Lalpa'n a hun makhel ah, Lalpa chu, Lalpa chu, Pathian lainatna dim, mi khawtua thei tak, lungnêm tak chu, ngilneina leh ginumna dim chu. Chang 7. Sâng tam tak tiang ah khawtuana nei, khawlona, sukkhialna leh gitlona ngaidam ah, thiamlo changte ngaidam zianglo ah, pate nunsiatna ziak ah, chate leh a tusawnte, suan thumna leh suan lina tiang ah phuba la sek, ti'n a puang tai. Chang 8. Mosi'n kin tak ah leitual si bokkhup in chibai a bûk ta'n. Chang 9. Chuleh, a kiang in, Tu'hin la mit tung ka hi chun, aw Lalpa, ka ni la hi; ka Lalpa, ka lak un lungsiat tak in ei kitonpi in aw; mi lulul tak himaleng uh le, ka gitlonau leh bawlkhialnateu ei ngaidam inla, la gochan dingin ei la'n, a tia. Thupi: Thuthung Namdet Kitna. Chang 10. Ama'n a kiang in, Ngai in, thuthung ka siam hi; khawvel pumpi leh kua nam lak ah le kibawl kha ngailo, la mite zosia mitmu ah hin thilmak kidang hun bawl ding ka hi. Tichun, la kiang la kîm ah um zosiate hin Lalpa thilbawl chu mu'n tin uh; nang â ding ah ka thilbawl guat hi huaise tak ahi ngal in, a tia. Chang 11. Tuni ka thupiak hi vop pha'n; en in, la âng ah hin Amorte, Kanaan mite, Hitte, Perizte, Hivte leh Jebuste haw hi nawdok ding ka hi. Chang 12. La chiana ding gam ua a la chêngsate haw hi tawh thuthung siam lo dingin ching thei un; chutilo chun, la lak ua thâng hung hi kha'n a. Chang 13. A maichâmteu la hi siat ding, a milimteu leh a dawikhuamteu chule la hi chip ding ahi. Chang 14. Pathian dang himhim la ho lo diu ahi; Lalpa, a min Doichilgil kiti chu Pathian doichilgil ahi ngal a. Chang 15. A gam ah chêngte hi tawh thuthung siam kha tawl in, a pathianteu kiangpo ah hin va âng kawm in, a pathianteu kiangpo ah va kithawi in; a hun chial phat ua leh le a kithoinateu po chu va ne kha pal inlau. Chang 16. Chuleh, la chapateu zi dingin a chanuteu po va la kha'n la tin uh; a chanuteu chun a pathianteu tawh hun âng kawmsak pal in, la chapateu chule a pathianteu tawh âng kawm kha kha'n au. Chang 17. Milim kisung pathian la siam lo ding uh ahi. Chang 18. Thawipanglo kût la bawl diu ahi. Thu ka hun piaksa gual ah khan, Abib tha sung ah hun ka tep piak dungzui ah khan, ni sagi sung chu thawipanglo vaithum la nêk ding uh ahi. Zia Abib tha ah khan Aigupta gam ah kipat ka hun puidaw la hi ngal un. Chang 19. Sul hong masapen taphot chu kei â ding ahi. Bawng hon lak hin, belam hon lak ah hitaleh, a piang masapen chu kei â ding ahi. Chang 20. Sabiltung piang masapen chu belamno in la tat ding ahi. La tat nop lo leh, a ngawngpi gu la hêkbot ding ahi. La chapa piang masapen taphot chule la tat ding ahi. Kuama ka âng ah khut ngawn in a hung kilâk lo ding uh ahi. Chang 21. Ni guk sung na sêm unla, a ni sagi ni chun la kichawldam diu ahi. Butu hun hileh, bu ât hun hileh, la kichawl him him ding uh ahi. Chang 22. Hapta kût la mat diu ahi. Gehu bu ga masa lâkkhawmna kût le kumtawp ah bu lâkkhawm zaw phat leh, pawltâk kût le la mat ding uh ahi. Chang 23. Kum khat sung in la lak ua pawsal zosia chu Lalpa la Pathian uh, Israel Pathian âng ah thumvei la hung kilat sek ding uh ahi. Chang 24. La âng ah namtin nawmang in la gamgite kêklet piak ding ka hi ngal a. Kum khat sung ah Lalpa la Pathian kiang ah la chia mang sung in kuama'n la gam hi a la ducha lo ding ahiu. Chang 25. Kei â ding ah kithoina thisan chu thawipang vaithum tawh la hun lat khawm lo diu ahi. Chiakân kût kithoina haw chule a zingkâl kit tiang ah la khêk lo ding uh ahi. Chang 26. La lo a thaiga masapen lak ah a pha pente chu Lalpa la Pathian In ah la hun choi ding ahi. Kêlno chu a pi nawi tui ah la huan lo ding ahi, a tia. Chang 27. Lalpa chun Mosi kiang in, Zia thute hi zik tiam in, zia dungzui ah hin nang leh Israelte kiang in thuthung ka siam ahi, a tia. Chang 28. Zia tak ah chun Lalpa kiang ah ni 40 leh jan 40 a hung um a, an him him a ne pua, tui le a dawn diak puai. Chutichun, a suangpêkte ah chun thuthung, thupiak 10te chu a zik ta'n. Thupi: Mosi mai a vakna. Chang 29. Mosi chu Sinai tâng ah kipat in a hung suk a, a khut ah thuthung kizikna suangpêkte ni chawi kawm ah a hung suk lai ah chun, Mosi chun Pathian tawh kimaitua ah a kiholimna ziak un a mêlvâk lam chu a he pua'n. Chang 30. Aron tawh Israelte chun Mosi a la mu phat un, a maivun chu a vâk ta mai a, a hun nai ngam ta puau hi. Chang 31. Himaleh, Mosi'n amau chu a ko a, tichun, Aron tawh mipi hotute zosia chun a hun nai ua. Chuleh, Mosi'n amau chu a hun ho ta'n. Chang 32. Zia zaw chun Israelte zosia'n a hun nai ua. Tichun, Sinai tâng ah Lalpa'n a hun kihopina a thupiak zosia chu a hilsawn tai. Chang 33. Chuleh, Mosi'n amau kiang ah thu a gen zaw phat ah chun, a mai chu maikhuna'n a khu ta'n. Chang 34. Ahi'nla, Mosi chun Lalpa ho ding ah a ma-âng ah a chia phat leh, a hung pawtdaw kit masangsia chu a maikhuna a hawkdaw sek ahi. Chuleh, a hung pawtdok kit sek a, a thupiakte chu Israelte kiang in a hilsawn kit sek a. Chang 35. Chuleh, Israelte chun Mosi mai chu a et ua leh, a mêl chu a la vâk sek a. Tichun, Mosi chu Pathian ho ding ah a lût kit masia chun, a mai chu maikhuna'n a khu zing sek hi. Pawtdawna Thu, bung 35. A thupi: Sabbath dante. Chang 1. Mosi chun Israelte zosia a kokhawm ah, a kiang un, Zia hi ahi Lalpa'n la bawl ding ua thu a hun piak chu. Chang 2. Ni guk sung nasepna la mat diu ahi. A ni sagi ni ahileh vang, nang uh â ding ah ni zek thiangtho, Lalpa â ding ah chawldamna Sabbath hi'n a; kuale zia ni a bang a hem khat bawl taphot chu tha ngal ding ahi. Chang 3. Sabbath ni chun la chênnau mun taphot ah mei la sêm him him lo ding uh ahi, a tia. Thupi: Biakbûk siamna ding ah kisakna. Chang 1. Mosi chun Israel kikhawm zosiate kiang ah chun, Zia hi ahi Lalpa'n thu a hun piak chu. Chang 5. La lak ua kipat in Lalpa â ding ah thilpiak hun la khawm chiat un; kuale Lalpa â ding ah piakthat nopna nei taphot in, ziate hi hun pekhawm un: sana, dangka, sum-eng. Chang 6. Patdum, a sandup, a sandâng leh puan malngat tawh, kêlcha multe tawh. Chang 7. Belamchal vun kidia nipsa tawh, savun pha tak ah kisiamte tawh, thing githing. Chang 8. Sathau, thaumeitui â ding, kinu ding leh hâlnamtui dingte. Chang 9. Thiampu awmphaw leh a puan âkchual a bel ding onik suang leh suang mantam chi chuam chuamte le hun pekhawm un, a tia. Chang 10. La lak ua mi khut thiam zosia chu hung khawm uh henla, Lalpa'n bawl ding ah thu a piak zosiate chu bawl uh hen: a biakbûk. Chang 11. A puan in ding leh a khu dingte, a bâng ding, a bânkhuam ding leh a kitunna dingte tawh. Chang 12. Thuthung thingkuang tawh a jawnna ding molte, zangaina chutpha leh a puanjâk dingte. Chang 13. Dawkan leh a jawnna ding molte, a matchâk zosiate tawh, a chung ah um zing ding ah kikoi vaithum tawh. Chang 14. A salvâk ding thaumei leh a tunna leh a matchâk zosiate, a thaumei leh a tui ding ah sathaute tawh. Chang 15. Gimtui hâlna maichâm, a jawnna ding molte tawh, kinu chi sathau dingte, hâlnamtui dingte leh a biakbûk kotkhâk ah puanjâk dingte tawh. Chang 16. Hâlmang thilpiak maichâm, a sum-eng len tawh, a jawnna ding molte tawh, a matchâk zosia, tuikuangpi tawh a tunna pum in. Chang 17. Biakbûk sung ah puanjâk dingte, a bânkhuamte leh a kitunna ding ah kikhuakte leh a huang sung kotkhâk ah puanjâk dingte tawh. Chang 18. Biakbûk kildenna dingte, a huang sung umna kildenna dingte leh a kaimatna ding khauhualte. Chang 19. Mun thiangtho ah nasepna kicheina ding mêlpha tak tak ah siamte, thiampute'n na a sep hun ua a âk ding uh, thiampu Aron sil leh chên thiangtho leh a chapate sil leh chên dingte tawh a ti, a tia. Thupi: Biakbûk â ding ah thilpiak lâkkhawmna. Chang 20. Ziaphatchun, Israel mipi kikhawm zosia chu Mosi kiang ah kipat in a peljâk tau a. Chang 21. Mitin lak ah lungthim chawphul a um leh lunggil tak ah phalna nei zosia a hung ua, biakbûk sakna ding ah matchâk ding a poimaw taphot, sil leh chên thiangtho ah siam dingte tawh pum in Lalpa â dingin a hun la khawm tau a. Chang 22. Chutichun, a numei, a pawsal kidang lo ah piaknopna lungthim nei zosiate chu a hung khawm ua, a chauchateu, a bilbateu, a min namnau khutsebite, khite, sana kicheina chitinte a hun pekhawm tau a. Mitin sana piak ding nei zosiate chun Lalpa â dingin a hun pe chiat tau a. Chang 23. Mitin patdum, a sandup leh a sandâng nei leh, puan malngah leh kêlmulte, belamchal vun kidianipte, savun pha nei zosiate chun a hun chawikhawm un. Chang 24. Mitin dangka leh sum-eng piak ding nei taphot in Lalpa â dingin a hun piau a; chuleh, thing githing matchâk chuam chuam â ding ah mattâk nei taphot inle a hun la khawm ua. Chang 25. Numei themthiam zosia'n le pat a khêk ua, zia a pat khêk uh, a dum, a sandup leh a sandângte leh puan malngahte chu a hun la khawm un. Chang 26. Numei khut thiam, a lungthim uh chawphul ah um zosiate chunle kêlmulte a khêk ua. Chang 27. Chun, thiampu awmphaw leh puan âkchual jêmhoina dingin vaihawmte chunle onik suang leh suang mantam chi chuam chuamte a hun lau a. Chang 28. Gimtuite leh thaumei â ding ah sathaute, kinu ding chi sathau leh hâlnamtui dingte le a hun la khawm un. Chang 29. Israelte zosia, a numei, a pawsal kidang lo ah, Lalpa â ding ah amau lungtup dungzui chiat ah piaknopna nei zosia chun, Mosi'n thu a piak dungzui chiat in, Lalpa â ding ah kiphalna thilpiak a hun chawikhawm chiat tau a. Thupi: Bezalel leh Oholiab. Chang 30. Mosi chun Israelte kiang ah chun, Ngaitiam un, Lalpa chun Juda nam ah mi Hur chapa Uri, zia mipa chapa Bezalel chu a têldok tai. Chang 31. Zia mipa chu lemhiatnate, hetthiamnate, hetnate, bangkim bawldan thiamnate, Chang 32. Thilbawl ding lemhe tak ah suangtua ding dan thiamnate, sana leh dangka, sum-eng ah bawldan thiamnate, Chang 33. Suang mantam ât ding dan chi chuam chuamte, thing cheimawi ding dante leh bangkim bawl ding dan ah khut thiamnate nei dingin Pathian thagau in a lua dim tai, a tia. Chang 34. Chuleh, ama kithuapi ding Dan nam ah mi Ahisamak chapa Oholiab tawh a sepkhawm theina ding ua a hil theina dingin a chawkphul a. Chang 35. Ama chu nasep tin cheng sêm ding ah khut thiamna pat a dum, a sandup leh a sandângte siam dan leh puan malngat jêm bawl leh ga dan leh thilbawl ding dan zosia guanggal thiamnate nei dingin lungthim pilna'n a thuam tai. Pawtdawna Thu, bung 36. Chang 1. Bezalel leh Oholiab tawh mi khut thiam taphot, Lalpa'n thu a piak dungzui ah, mun thiangtho ah na zosia sêm thei ding ah pilna leh hetthiamna a piak cheng bep chun a sak ding uh ahi, a tia. Chang 2. Bezalel tawh Oholiab tawh, mi khut thiamte, Lalpa'n a lunggil ua pilna a piak ah, zia na chu sêm ding ah lunggil tak ah phulna nei taphot chu Mosi'n a ko a. Chang 3. Israelte chun mun thiangtho ah nasepna matchâk ding ah a hun piak khawm zosiau chu Mosi khut ah kipat in a la jêl ua, zingkâl sin leh zia gual ah kiphalna dungzui ah thilpiakte chule a pekhawm jêl tau a. Chang 4. Mi khut thiam zosiate, mun thiangtho â ding ah na chuam chuam sêmte chunle a thilbawl laiteu nusia in a hung ua. Chang 5. Mosi kiang in, Lalpa'n sep ding ah thu ei piak dungzui ah matchâk ding mipite hun piak khawm hi a tam talua tai, a hung tiu a. Chang 6. Tichun, Mosi'n thu a la pia'n, mun thiangtho â ding ah thilpiak ding chu a numei, a pawsal kidang lo ah kuama'n hun ngaitua ta kiu in, ti'n zia mun ah chun tâng a sapsak tau a. Chutichun, mipite chu bangma hun chawikhawm talo dingin a khap tau hi. Chang 7. A thilpiak khawmteu chu thilsiamna matchâk dingin a tam talua hial ziang ta ngal a. Thupi: Biakbûk sakna. Chang 8. Nasêmte lak ah khut thiamte haw zosia chun biakbûk puanjâk ding 10 a siam un; zia puanjâkte chu puan malngat kigatte, a dumte, a sandup leh a sandângte kimang in, mi khut thiam tak in cherub limte chu chuang ah bawl ahi. Chang 9. Puanjâk saudan chu tong 28 chiat ahi'n, a vai lam chu tong 4 chiat ahi'n, puanjâk zosia chu a kibang chiat ahi. Chang 10. Puanjâk pangate chu pakhat hi dingin a zopkhawm ah, a dang pangate chule pakhat hi dingin a zopkhawm kit a. Chang 11. Puanjâk kizopkhawm masa zaw chung lam gei gêl ah chun patdum hual a gen la siam ding ahi. Zia gual ma chun puanjâk kizopkhawm nunung zaw chung lam gei gêl ah chunle la bawl ding ahi. Chang 12. Tichun, puanjâk pakhat ah chun a gen 50 gêl a siam ah, chuleh, a thua nina puanjâk gei chiat ah chunle a gei 50 ma a siam a, a gente chun puanjâkte chu a kaimat a. Chang 13. Chuleh, a puanjâk kaidenna dingin sana kuaika 50 le a siam a, ziate chun puanjâk chu a kaimat a, tichun, biakbûk chu pakhat in a hung um thei tai. Chang 14. Chun, biakbûk chung khu dingin kêlmul in puanjâk le a siam a, zia gual chun puanjâk 11 a siam hi. Chang 15. Puanjâk pakhat dung lam chu tong 30 ahi, a vai lam chu tong 4 chiat ahi. Puanjâk 11te chu a dung leh vai kibang chiat ahiu. Chang 16. Puanjâk pangate chu a zoptua a, a dang pagukte chule a zoptua kit a. Chang 17. Puanjâk kizoptua masa zaw gei ah chun a gen ding 50 a siam a, a kizoptua dang khat â ding chunle a gei zual ah chun a gen 50 ma a siam hi. Chang 18. Puanjâk zosia chu pum khat a hung suak theina ding ah kaimattuana dingin sum-eng kuaika 50 a siam a. Chang 19. Puanbûk khuna dingin belamchal vun kidia nip leh a pawnung ding ah savun pha pente le a bawl hi. Chang 20. Chuleh, biakbûk khuam kilemkhawm ding ah chun thinggi thing ngen a siam a. Chang 21. Khuam kilemkhawm pakhat chu tong 10 a sau leh a vailam tong 1 leh a kim ah kisiam ngen ahi. Chang 22. Kuam kilemkhawm ah chun a dangte tawh a kikuaimat theina dingin a dawnzum pani chiat a bawl a, biakbûk khuam kilemkhawm zosia ah chun zia gual chiat ah chun a bawl tai. Chang 23. Biakbûk â ding ah chun khuam kilemkhawm zia gual ah hin a bawl ta'n; a sim lam kai â dingin khuam kilemkhawm 20. Chang 24. Khuam kilemkhawm 20te tunna ding ah chun dangka thîk kikhuak 20 a nuai zawn chiat un a bawl a, khuam kilemkhawm pakhat ah dawnzum panite kibulna dingin a khuak pani a siam a; zia gual ma chun khuam kilemkhawm a panina leh a dang dangte â ding chule a bawl a. Chang 25. Biakbûk mal lam kai â dingin khuam kilemkhawm 20 ma a siam a. Chang 26. Chuleh, khuam kilemkhawmte tunna ding ah kisiam dangka thîk kikhuak 20 le a bawl a, khuam kilemkhawm masapen â dingin a kuak pani leh a ban ate â ding le kuak pani chiat bawl ahi. Chang 27. Biakbûk tom lam, tum lam pang â ding ah chun khuam kilemkhawm paguk a siam a. Chang 28. Biakbûk mai lam zawn ah a ning gêl ah pang dingin khuam kilemkhawm pani le a siam hi. Chang 29. Chuleh, a nuai lam kimat lo leh a chung lam, a gen umna kipat kimat ah siam ahi. Zia gual ah chun a kilte ni a pang ding khuam kilemkhawm pani chu a bawl hi. Chang 30. Zia gual ah khuam kilemkhawm chu pagiat, a kibulna ding chiat ua thîk kikhuak 16 tawh a um a, khuam kilemkhawm pakhat kingakna ding ah chun a kikhuak pani chiat a um hi. Chang 31. Biakbûk sîk lang khat ah a gupi zawl dingin thinggi thing panga a siam a. Chang 32. Biakbûk sîk lang khat â dingin thing zawl panga leh tum lam kai â dingin zawl panga ma a siam hi. Chang 33. A laizawl pen chun khuam kilemkhawmte a lailung tak ah thillet dingin a siam a. Chang 34. Khuam kilemkhawmte chu sana tui a luankhum a, thingzawl thunna dingin sana bilte a siam a; zia gual ah kithun thingzawlte chule sana tui a luankhum a. Chang 35. A puanzâk dingte chu puan nêm, malngat, thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte in cherubte lim khut thiam tak in a bawlte chu siam ahi. Chang 36. Puanzâkna ding ah chun thinggi thingzawl pali a siam a, ziate chu sana tui a luankhum a, a kuaikate chule sana thiang ah kibawl ahi. Ziate kituana ding ah chun dangka thîk kikhuak pali le a siam hi. Chang 37. Biakbûk kotkhâk ah zâk dingin puan malngat thuksa kigat, a dum, a sandup leh a sandâng, puan jêm khui thiam tak in a khui. Chang 38. A zâkna ding mol leh a kuaikate le a bawl a; chuleh, a chung lam leh a nuai lam haw chu sana tui a luankhum a; himaleh, a kitunna ding ah kisiam pangate chu sum-eng ngen ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.